yaitu oleh narasumber Siti Pandita Tanaya Nirmala, sebagai moderator yaitu Bapak Kusuma Dewa SS. Untuk itu waktu kami serahkan kepada moderator Bapak Kusuma Dewa SS. Terima kasih kepada saudara pembawa acara Mbak Santi Dwi Mambekti, rekan saya ini. Boleh tepuk tangan Bapak Ibu Mas dan Mas sekalian untuk mencairkan suasana supaya Dharma Gula pada kesempatan siang hari ini yang berbahagia ini dapat berjalan dengan gayeng santai, gayeng. Baik Bapak Ibu Mas dan Mas sekalian, pada Siti Pandita Tanaya Nirmala yang akan memberikan Romanku Kampung Putri ingkang kula saksikan sesepuh umat yang saya hormati. Di sini juga hadir sesepuh umat Jawa Timur, Bapak Dr. Ibu Suwardana SDMM, Ketua PDH Jawa Timur, Ketua PADI Kabupaten Mojokerto yang saya hormati, Ketua PADI Kota Mojokerto atau yang mewakili yang saya hormati, Ketua WHDI Kabupaten Kota Mojokerto yang saya hormati. Kami juga hadir Ketua Praksas BPK Kabupaten Mojokerto yang saya hormati. Kemudian kepada Ketua PHDI Kecamatan se-Kabupaten Mojokerto yang saya hormati. Tidak lupa kepada rekan-rekan Bapak Pengurus Pura se-Kabupaten Mojokerto yang saya hormati, dan Bapak Ibu Saudara umat sedharma yang berbahagia. Terimalah sumbangan dari umat dari saya. Om Swastiastu. Asnegara atas waranugraha Ida Sang Hyang Widiwasa, pada siang hari ini yang berbahagia ini kita senantiasa diberikan umur panjang, kesehatan, kekuatan, dan berkesempatan untuk bersama-sama berkumpul di kediaman Bapak Iskan ini di Dusun Bamban, Desa Wonoploso, Kecamatan Gondang, Kabupaten Mojokerto, dalam rangka Dharma Gula dengan tema upacara fitrayatnya entas-entas. Itu kami mengucapkan selamat datang kepada seluruh Bapak Ibu Mas Dharma di Kabupaten Mojokerto pada khususnya dan sekitarnya. Di sini juga hadir dari Kota Mojokerto, kemudian kadang dari Sekelor, Sidoarjo perwakilan. Ini singgih, ini umat perwakilan dari Kabupaten Mojokerto. Ada perwakilan dari Kecamatan Mojosari, Kecamatan Pungging, dan Kecamatan Gondang. Itu yang apa? Sudah terbentuk DHDI di Kabupaten Mojokerto, ada 3 kecamatan. Bapak Ibu Mas Dharma sekalian, adapun tujuan daripada acara Dharma Gula kali ini adalah sosialisasi wedaran upacara entas-entas yang akan nanti disampaikan langsung beliau Siti Pandita Tanaya Nirmala dari Pasraman Amrita Wijana, Banaran, Kecamatan Ngajum, Malang. Untuk itu mari kita simak bersama-sama wedaran yang akan disampaikan beliau. Dan Bapak Ibu Mas Dharma sekalian, kalau kita mendengar ya yang menjadi tema pada siang hari ini, upacara fitrayatnya entas-entas, terbesit apa di dalam pikiran mereka, fitrayatnya mereka ada hubungannya dengan hal-hal nopo
kematian, ya, upacara kematian, ngaben dan lain sebagainya. Sedangkan di Kabupaten Mojokerto Mrigo Singgih Batu dalam menghadapi upacara fitrayatnya kematian warga Hindu yang di sini dari peralihan Buddha Jawi Wisnu ke Hindu meniko apa yang secara lazim secara umum dengan cara dimakamkan, dikuburkan, kemudian dengan upacara rutin Pitra Puja Panjung Sukmo Protokol, Panjung Sukmo yang dilaksanakan 7 hari setelah meninggal, kemudian 3 hari, 7 hari, 40 hari, 100 hari, benda 1, benda 2 sampai dengan 1000 hari terakhir. Itu yang wajib biasa dilaksanakan di sini. Akhir-akhir ini saja kami umat Hindu Kabupaten Mojokerto di bawah bimbingan PHDI itu memotivasi umat untuk kalau memang bisa merukti layon dengan cara ngaben itu lebih baik, sehingga ada beberapa di akhir-akhir ini merukti layon itu dilaksanakan pengabenan. Untuk yang di wilayah Mojokerto ini ada beberapa tempat biasanya, yaitu di Surabaya, Keputih, kemudian di Sidoarjo, di Dalasidi, di Sedati, Sidoarjo. Kemudian yang terakhir ini kita ke Malang, ke di Margo Bukso. Nah, itu yang kemarin kita laksanakan itu, kita di bawah arahan PHDI Kabupaten kita mencoba memberikan pelayanan kepada umat menghadapi upacara terkait dengan fitrayat tersebut. Jadi dibanding ke Surabaya plus minusnya apa, ke Sidoarjo, ke Malang dan lain sebagainya itu, sehingga umat dapat melaksanakan itu dengan dengan keikhlasan, dengan tidak keberatan, sesuai dengan kemampuan umat yang ada di sini. Baik Bapak Ibu Saudara sekalian, masih berjalan ngaben. Ya, ngaben masih 1, 2, 3, 4 saja di Kabupaten Mojokerto Mrigo. Dengan perkembangan informasi yang terbuka, kita sempat atau sekarang ini di YouTube ya, kita akhir-akhir ini mendengar pelaksanaan upacara ngentas-ngentas, pelaksanaan upacara ngentas-ngentas yang sudah dilaksanakan di sekeliling kita, di Tengger namanya, di Malang, di Sidoarjo, di Gresik, Kediri dan lain sebagainya, sehingga umat juga mempunyai pertanyaan-pertanyaan tentang upacara ngentas tersebut. Untuk itu mohon panitia memberikan sosialisasi dan pengertian kepada umat yang ada di Kabupaten Mojokerto ini terkait upacara ngentas. Bapak Ibu sekalian, dalam sesi Dharma Cula menika mangke ada 2 sesi. Satu sesi untuk pemaparan materi oleh Ratu Pandita, kemudian sesi kedua adalah tanya jawab. Jadi mangke silahkan, mumpung pada kesempatan ini, silahkan angen-angen apa, pertanyaan-pertanyaan apa terkait dengan penjelasan Pinandita mangke saged ditanyakan secara langsung. Betul nggih? Untuk supaya ini Mas Wiwi tadi jauh-jauh dari Sekelor datang ke sini untuk mengikuti, bisa untuk menyerap apa yang akan disampaikan pada materi ini. Dan Bapak Ibu sekalian hadir ke sini, saya yakin adalah kepingin menyerap pengetahuan mendalam tentang upacara ngentas ini. Mohon untuk itu perhatiannya dengan seksama, mengikuti dengan seksama apa yang akan diwedarkan oleh Singgih Pandita. Baik Bapak Ibu Mas Dharma, sesi pertama kita awali, yaitu penyampaian materi kurang lebih 45 menit, bisa kurang bisa lebih, nanti disambung dengan tanya jawab. Untuk itu kepada panjenengan Singgih Pandita Tanaya Nirmala, kasih budaya.
sedaya ingkang rawuh dhateng dalem mriki dipun paringi sehat. Dumateng sedaya Rama Mangku, Ibu Mangku ingkang sampun sinujakaken, Ketua, Ibu Ketua PHDI Kabupaten Kota Mojokerto ingkang kula hormati. Pangapunten iki mangke basa kula campur-campur ya. Nggih. Nah, nek basa Inggris namung iku malah boten saged. Nah, di mangke kersane saged gayeng. Sing penting Bapak Ibu teng mriki saged mirengaken. Saged mirengaken mangke saged berkat oleh-oleh angsalipun panjenengan rawuh dhateng mriki ngawontenaken termasuk dharma tentang pitrayatnya. Nah, mangke tengah-tengah badhe ketakuti. Omong kula dawa wau sampeyan trimo sing pundi. Iku mangke kedahe sampeyan nyentel. Siap-siap kula dikte, kula dikte. Dadi boten namung sekedar panjenengan mriki namung kumpul-kumpul boten, kesane nggawa berkat saking mriki ditata wangsul mangke saged ditularaken kalih umat. Kang kula hormati Ibu Ketua termasuk kecamatan, desa, ini ketuanya menyeluruh, Ketua PHDI, Ketua BHDI, Ketua Pemuda, kula ringkes kabeh kula hormati. Boten supen demawahipun dhateng para mandidu sesepuh bini sepuh ingkang kersa rawuh dhateng panggonan mriki ingkang sanget kula tresnani. Ing mriki singgih pandhita menika kala wau ingkang sampun dipun critakaken kalih Ibu Ketua PHDI panuwunipun kula dipun ajak prakasai wontenipun kangge upacara tentang pitrayatnya. Panuwunipun sampun minggu kepengker, nggih to Bu? Minggu kepengker kula tunda termasuk menika kangge waktu kula dherekaken. Bahkan iki wau sakjane kula nggih termasuk meksa. Nah iki mangke kula batesi jam 2 sing nggih padha kudune muncul. Enten upacara Wiwaha Muskara. Iki monggo mangke nek krungu sing tenang dadi oleh berkate berkas sing akeh. Nah, itu panggon kula kan. Nah, kanggenipun pitrayatnya iki saderenge kula waca. Pitrayatnya itu termasuk kewajiban kula lan panjenengan. Kula lan panjenengan niki dipun lairaken saking ibu lair procot niku termasuk pun gadah utang. Utang barang iki. Napa malih kalih leluhur ingkang sampun dipun kubur. Niku malah nemen duwene utang. Nah, calon iki alon-alon kaya apa ayo padha nyaur utang nang leluhure. Itu jane ngaten Ibu Ketua PHD ini ngaten mawon. Jadi materi sing wonten iki kula damel singkat padat mantap. Nah niku tadi boten berdele-dele, nanti saged dipun tanggapi tentang pitrayatan iki mangke mundhut sesuai kalian ala Jawa Timur. Ala Jawa Timur iki mangke termasuk berpedoman iki sampun disahken kalih PHDI zamane Pak Iwayan Suwarno. Nah, selama umur kula dados pandhita niki pun 22 tahun sing kula terapaken nggih buku ini boten nyimpang saking anggaran Parisade Provinsi Jawa Timur. Apa kok ngono? Umat iki gak bingung. Najan to ana tawa-tawa saka Bali wis kabeh gratis karo biayane. Boten curek kan. Soale makro kesane boten bingung. Ketika
kan buku liya ngoten niku mantun kula namung kula waca tok. Kula tetep menggenggam peraturan Jawa Timur. Setuju nggih? Nggih. Mangke kesane sampean nek ketekan wonten gampangane pendhita tawa-tawa Buki Bali wis ayo kene wis. Saiki kita rayakan tanpa biaya. Didiani karo yayasan. Niku. Nah, niku mangke lek pun ditinggal sampean malah bingung. Sakjane niku malah bodoi umat, mboten ngiteraken umat. Lek kangge pribadi kula ngoten iki napa nggih? Nggih. Niki dipelajari mangke kelajenganipun anak putu sampean yo iso upacara leluhure. Tujuane PHDI Mojokerto niku ngoten. Nah niki kula terus terang kula sangat antusias utawi seneng PHDI niki ada program iki. Kajeng kangge masalah tas-tas niku sampai kudune berani mewadahi segala perbedaan. Wis ana modelnya apa aku tetep bae program kayak pedoman ala Jawa Timur niku. Nah niki kula barisaken. Umpamane Pak sampah ini termasuk pun digedhekaken ngatos disukani dunya brono mantun-mantun badhe ngaben tas mawon kok golek jalukan. Niku golek jalukan ku artine ana sing programe gratis sampean melok ya gak apa-apa lek sampean pun mantep ya mboten napa. Tapi temen kemandirian sing saking pikiran sampean kiambet niku kudu diputusaken dateng leluhur iku. Sakjane lek pun dilampahi mboten ribet. Wonten Malang niki nggih, iki crita derek sadere kula kandhangaken crita sih. Kula mulai melinggih tahun 2000. Mantun ngoten kula maca-maca buku pitayannya niki. Langsung kula gak ada greget di Kabupaten Kota Malang lojak rapat, lojak damel tempat perabuan jenazah. Ningali wonten Jogja, nggih niku wonten tanahipun kangge muslim wonten, Kristen wonten, Hindu wonten. Nah, jatah Hindu niku waktu niku ditalbi jeruk. Manggen wonten terus rapat-rapat kesuwen batin kula mboten praktek. Iki sing ngira ini belum acung. Gimana Bapak-bapak kalau saya maturan tanah sejengkal tanah seluas 350 meter untuk secukupnya untuk dibikin tempat perabuan. Proses ya. Di proses izin wontenipun perabuan menika kedai bestane mendapat persetujuan saking bapak. Lek pun saking bawah niki masalah sekitar tanah sing gawe pembakaran niku pun setuju diunggahaken teng ngene kecamatan, kabupaten penak lancar. Nah, kebetulan Mbak Naran itu kakane 200 sawing kakak. Nah, tanah kula niku sak kupunge niku mati bucok. Lek golek tanda tangan paribasane penggunane 90 ya gampang. Paham ya? Sektare ngoten iku. Wis betul. Nah, Parisade Kabupaten Malang namanya Pak Sutomo Adijoyo niku kali Pak Sujud pribadi. Niku sekolah sak liting sak koncoan. Wis penak maneh ya. Dadi cara izin penak wis. Izin penak saiki pun lampah mulai operasional niku tahun 2005. Nasional sudah mulai sing nyari malah tiang gitar. Sing nyari itu tiang gitar. Terus lajeng kula greget. Aku ngomong kudu ana buktine. Leluhur kula kontas. Leluhur kula sampai Mbah Buyut, Pak Mbok D, sampai sing bolane kluron niku kontas dhewe. Kula ngundang Kapolsek Kajung. Mbak
Sabtu kula undang termasuk kangge tokoh-tokoh itu niku. Iki lho saksenono carane ngene iki. Boleh wis aku praktek sampai kudune nglaksanakne. Aja nganti tonggang tanggung. Aja nganti terlalu kuwatir. Niku sampun kula melangkah. Kula wonten akan ngaten masal. Ngaten masal pertama niku wonten Banaran niku 54 sawul. Kabupaten Malang pokoknya. Nah, ten Kabupaten Malang niku entah-entah niku lek boten diudak belum sing wonten kene kuburan. Boten marang. Sanjake niku jelas niku tasih wonten kasih jenazah wonten mriku. Nah, niki sampai dipun tira-tira sing ten Kabupaten Malang, ten Kabupaten Malang niku biasa masalah ngabeh itu biasa. Namun lek diapen penelitian Lumajang termasuk Pasuruan, Blitar, Kediri niku dateng Banaran kudu ono surat kematian sing jelas. Syaratnya niku soal biaya niku mangke saged berhubungan di antara parisade atau pengelola sing wonten gene Kabupaten Malang. Banaran itu Malang itu terlalu simpel, hanya pintu satu. Misalnya ada orang meninggal, hubungi parisade kabupaten, parisade kabupaten hubungi pandita, terus tim sesaji sudah Pak. 1 hari 1 malam bisa upacara mengukur. Umpamanya meninggal pagi jam 7, nanti jam 7 sore ini sudah diambil. Terus paginya bisa melarung datang balik kambang atau sesuai sepakatan keluarga, opo dilarung kali sing sidel, opo nangge segoro terserah sampean. Mungkin dibalik ke keluarga. Tapi sing kata nek ten pantai balik kambang kali bulim kali rekreasi niku. Tapi lek kula pun bener-bener niku. Jadi nah wonten nggih sastra niku melarung abu jenazah tidak harus ke pantai atau ke laut, di sungai juga bisa, sungai yang berdekatan. Nah contohnya saya wonten gini India wonten sungai itu, wonten sungai Gangga. Nah itu wonten Banaran itu burine pelabuhan itu wonten Gangga tapi Gombong, sungai Gombong. Banyune ya podo, nggih lembut. Nah niku itu pun tampun sampun dipun terapaken ten Singosari ten Kelawang nggih wonten rumah sakit jiwa nggih wonten tempat kangge pelarungan jenazah niku. Ten Batu malah saking tempat pelabuhan itu namung sekitar 1 kilo jarake. Rumiyin dateng balik kambang niku PP 6 jam. Nah, itu matur-matur merubah. Kulo keken laporan kepala desa ajak keroyong malah pun jawabannya nggih matur nuwun ngeten termasuk coba talun iku tempat wisata terus malah rame lho ibu rezeki punan. Nah Bapak Ibu niku termasuk cerita kula kangge salajengipun niku Bapak Kusumadewa mau cerita masalah Buddha Jaya Wisnu. Buddha Jaya Wisnu niku sing nggih pandita niki riyen ngalami 3 tahun. Nah, kula niku termasuk lebih datang Indo niku mulai tahun 66. Bari besok niku datang Indo Gubernur. Berarti wonten ngene Banaran wis sedaya kudu. Ngantos sakti. Nah, wonten terus closingan ngerangkap yo parisade desa, yo kecamatan, niku kula ayahi yo pemangku. Jadi kula percaya seneng berjuang wonten agama niku. Nah, hasilnya yang ngeten iki termasuk niki sedaya menika sampun ngalami ingkang kados ngoten, terus cara pengalaman niku pun dikatakan. Nah, di samping pengalaman wonten nggih setelah di lapangan niku pengalaman berterap wonten mungkin ketinggalan kersane boten nyimpang. Kira nggih. Bapak Ibu, saniki kangge salajengipun kula tak maos memaparaken wontenipun kangge
upacara pitrayatnya. Sajane kula sukan, iki wonten badan penyiaran sing tukang ngomong. Nek kita pundi-pundi kepanggih kula niku. Dadi kula mboten tenggel bolak-balik jenengan to. Seneng iki apake pun aktif wonten kene pengurus provinsi. Semoga menika piyambakipun pun dipuncuraken kangge nyiaraken agama itu sepados umat ingkang Jawa Timur. Kocoro jaluk usul itu bukan ngantos salah ujian. Landasan pelaksanaan dan pahala melaksanakan fitrayatnya dalam agama itu. Landasan pelaksanaan fitrayatnya adalah Pancasrada yang dengan jelas menggambarkan siklus perjalanan Sang Atman dalam rangka mencapai moksa. Sedangkan sebagai landasan pokok pelaksanakan fitrayatnya diantaranya tercantum dalam berbeda. Bab 10 ada 2 sutta, yaitu Nadya Sutta dan Purusa Sutta. Dari 2 dasar tersebut timbul dasar hukum, yaitu trirena, 3 hutang budi, dan wisudi marga, jalan penyucian. Fitrayatnya adalah aplikasi dari trirena, dari proses penyucian dan permohonan kepada Sang Pencipta dalam rangka memahami maksud dan pelaksanaan fitrayatnya. Perlu kiranya dipahami pahala apa yang akan didapat menurut Weda bagi yang melaksanakan dan bagi yang berbakti kepada orang tua atau leluhurnya. Ketentuan tersebut adalah pahala bagi yang melaksanakan fitrayatnya menerima berlimpah anugerah dari leluhur. Tanda kurung jawaban dari Weda, dari Rigveda bab 10 Sloka 15 di adhyaya 3. Ini jawabannya. Mendapatkan pertolongan, karunia, kesehatan, dan dibebaskan dari keperihan. Tanda kurung, ini jawaban dari Rigveda termasuk bab 10 Brahma Sloka 15 adhyaya 4. Itu jawabannya. Salah samudaya 250 mendapat kirti selalu dihormati dan didoakan orang untuk mendapatkan keselamatan. Yusa hidup sehat, berumur panjang. Bala mendapat kebijaksanaan dan ketangguhan dalam hidup ini. Yasa petinggal rahayu, yaitu mempersembahkan nama jasa baik kepada luhur dan masyarakat. Bila tidak melaksanakan, ini sampai miringkan saya itu. Bila tidak melaksanakan, perjalanan roh leluhur akan menderita dan kondisi ini akan mengganggu kehidupan manusia termasuk keturunannya. Tanda kurung dari jawaban Weda Sabda Suci. Jadi sumber ini saking Weda kalian Weda Sabda Suci. Disampaikan
ngoten sampean kudu yakin entas dhateng leluhure pun ngantos niki namung sekedar wacana. Mangke kesannya sampean jangkang nyaurutan dhateng leluhuripun. Nah, iki lembar kaping kalihipun sawe atau jenazah yang tidak diberikan fitrayatnya, atmanya akan berada di neraka, di padang yang sangat panas, menangis, memanggil anak cucunya yang masih hidup minta diberikan tirta pangentas. Kalau tidak akan dikutuk berumur pendek. Jawaban dari Tatwaluka Kriti. Nah, itu jenengan boten dan melaksanakan itu salah satu kutukan umur. Niku wae sepindah umure boten dawa, ping kalih resikune wonten donya wonten mawon. Itu artine siklus perjalanan jiwatman dalam ajaran agama Hindu untuk memahami dan menghayati makna fitrayatnya perlu memahami siklus perjalanan sang atman. Dalam ajaran agama Hindu, perjalanan sang atman dan pengertian adalah sebagai bentuk. Atman adalah bentuk kecil atau percikan dari para atman atau Brahma yang dipasang. Atman dan Brahman pada hakikatnya adalah satu. Dari kitab Upanishad Atriya bab 11 suka 8 atau Atman adalah Brahman, Tuhan pada diri manusia atau buana alit, dan juga pada matahari buana agung alam semesta yang mana sebenarnya adalah satu. Atman adalah Brahman. Kemudian dalam kitab suci Rigveda bab 8 termasuk sloka 58 adhyaya 2 ekam ewa idam vibhava sarva. Tuhan adalah Esa, Dia mengambil setiap bentuk di alam. Atman memberi hidup makhluk. Pada manusia disebut jiwatman, pada binatang disebut jenggama, dan pada tumbuh-tumbuhan disebut tawana. Dua wujud manusia menurut tatwa agama Hindu terdiri dari Trisarira atau 3 badan. Satulah sarira badan dasar, terdiri dari unsur panca mahabhuta. Unsur yaitu akasa atau ether, bayu atau udara, apa atau air, teja atau sinar, dan tanah atau berdiri. Itu asalnya manusia urip itu di panca mahabhuta menika. Nah, sedaya unsur menika lek boten diwangsulaken dhateng angsale, nek sampean badhe swarga, badhe moksa dikandhani niku astose wonten lho Pak Bu. Suksma sarira badan halus. Badan astral terdiri dari unsur pancatan mantra, dasa indriya, cita, budi, mana, ahamkara, dan karma wasana. Itu saking halus. Salajengipun antakarana sarira badan penyebab hidup, yaitu atman atau jiwatman. Jadi pada hakikatnya atman dibungkus oleh 2 badan pembawa, yaitu
badan kasar dan badan halus. Siklus sang Atman mencapai moksa bersatu dengan para Atman. Pada prinsipnya Atman ingin bersatu dengan asalnya. Para Atman mencapai moksa bila pembungkusnya yaitu badan kasar dan badan halus tidak lagi membelenggu atau membungkusnya, serta karma wasananya atau pahalanya tidak menghalangi persatuan itu. Dalam proses mencapai tujuan moksa tersebut, sang Atman akan merasa surga dan neraka secara setimbang dengan perbuatannya di dunia. Bila penikmatan itu selesai, maka akan lahir kembali punarbawa reinkarnasi atau memperbaiki karma yang menghalangi manunggaling kawula kelawan Gusti. Itu tujuanipun panjenengan niki, tujuanipun penyucian wontenipun sang Atma kala melepas ikatan pada sang Atman. Dalam kehidupan manusia, sang jiwatman berada di bawah dalam badan kasar dan badan halus, atau sering disebut sang Atman, dibelenggu oleh kedua badan itu. Pada hakikatnya Atman atau jiwatman ingin lepas dan menyatu kembali dengan asalnya, yaitu para Atman atau Musa. Maka diperlukan proses untuk pelepasan diri dari ikatannya. Itu untuk melepas sang Atman, ya, Atman itu dilaksanakan dengan fitrayatnya dengan rincian sebagai berikut. Untuk melepas dari ikatan badan kasar dilaksanakan fitrayatnya tahap pertama ngaben. Itu tahap pertama, di mana Panca Mahabhuta sebagai pembentuk badan kasar dikembalikan ke unsur semula. Untuk melepas jiwatman dari belenggu badan astral dilaksanakan fitrayatnya tahap kedua, yang namanya nyekah atau upacara mengukur. Di Tengger disebut entas. Acara Tengger ini termasuk boten nyekah, boten mengukur. Tradisi adat mereka termasuk entas. Makanya sakwise dintas itu boten transparan, sing dikirim maneh nang kuburan. Jadi cara anu lek wonten di ajaran Hindu niki asline mantu dintas, upacara mengukur niki termasuk dilinggihaken wonten rong tiga. Utawi wonten pelajan. Di tempatnya di pelajan atau di pelangiran rong tiga. Sederhana, paling sederhana minimal umat Hindu harus punya pelangiran. Pelangiran rong satu adalah tempat yang widi atau para dewa. Nah, pelangiran rong tiga ini adalah termasuk tempat leluhur. Nek umpamane panjenengan dereng gadah biaya ndamel pelajan, ayo gawe yaitu tempat suci leluhur, termasuk pelangiran rong telu ditemplek ing tembok dadi wis saged ngurmati dhateng leluhur panjenengan. Niku cara sing paling sederhana. Jiwatman yang badan kasar dan badan halus, halusnya telah lepas disebut dengan nama Dewa Pitara. Nek pun dilenggakan, kalau sudah dilinggihne ada di pelangiran yang tiga, itu
tidak boleh disebut namanya. Jadi namanya sudah Dewa Pitara. Nek wedok ya Dewa Pitari. Jadi nyebutnya yang Pitara, yang Pitari. Orang-orang disebut jenenge Pak Paimo kalau Pak Paimi. Ya, iki. Iki wonten aturan iki ambek, wonten kene sastra beda menika sampun dipun jelasaken. Yang secara dewanya, yang secara simbolis dilinggikan di suatu tempat suci untuk beliau sanggar kebulan roh 3, di mana keturunannya melaksanakan bakti pada hari-hari tertentu. Jadi ritual yang dikenal dengan fitrayatnya itu berfungsi memusikkan sang Atman untuk bisa melepaskan melaksanakan perjalanan selanjutnya, apakah ke alam Musa atau lahir kembali. Catatan dari urian tersebut dapat disimpulkan bahwa hanya jiwatman yang sudah disucikan saja yang dapat berinkarnasi Punarbawa untuk memperbaiki karmanya atau mencapai Musa. Niku. Niki lampiran selanjutnya itu wonten gambar-gambar damel sekah Puspalingga, sekah termasuk Puspasarira. Puspalingga niki termasuk kangge upacara mengukur utawi ngaben terakhir kelinggihan diwayang, disimbolaken wontenipun wonten sing kembang beringin, daun beringin, terus wonten cempaka, wonten bunga teratai, iki macam-macam dibentuk gambare ngeten iki. Niki termasuk kangge sekah tunggal waktu ngrika abu jenazah. Niku waktu ngaben dadakan wonten tiang tilar. Niku dicawisaken. Termasuk niki wonten cengkir gading wonten wuluh disigar niku damel dincepaken wonten nggih cengkir gading niku damel termasuk kangge gambar ingkang meninggal di salap wonten niku. Dadosen niki gambar lengkape niki. Lah niki mangke tugasnya niki termasuk pinandita karo niku Pak Mangku niku sedaya tugas ten mriki. Oh niki lek dipikir sing ruwet namung Sarati kalih Pak Mangku. Dadi umatene namung siap tenaga. Umpane tanggal iki dina iki jam sakwene kate ngentas tenagane si ingkang tumut peserta tas niku tinggal siap. Sing melampah wonten kuburan iki mangke nggih Pak Mangku tahe pinandita. Ngelampahaken wontenipun rangkaian-rangkaian niku. Nah, sing lembar keduane niki termasuk gambar Puspalingga. Puspalingga niki sak mantune dipun aben, sakwise ya wis dilarung nang kali niku ndamel termasuk Puspalingga utawi naminipun Puspa Atman niku. Damel niki golekane gampang. Pring 8 wonten Surabaya wonten Mojokerto lak kathah ya. Pring 8 wonten Klopo Gading niku nggih wonten. Nah niki enten pring 8 disikat dadi 8 niku artanipun astadala utawa sukune. Matung-matung direntengi godhong beringin niku termasuk kangge kulite.
niku termasuk seperti sang Atman wonten rai. Bedane niki mangke wonten nek sing ana brengose berarti sing mati iki wedoke, sing mati lanang. Ingatan iki gampang gredolen. Tapi le badan penyiaran boten. Saja dindi wis. Nah, kula lek montra apal luput ya. Tapi lek ngeten iki nggih boten kenapa. Mangke kula jagani materi ini ngeten-ngeten sing takok beda. Dadi Dharma Wacana kali Dharma Tula niku lebih mengembang Dharma Tula. Jadi lebih di napa niku ditangkep oleh masyarakat Hindu itu gampang dingertosi. Soalnya bebas wis takok apa sing takokno. Kula iso ya tak jawab langsung, gak iso tak dino buku. Iki lek kaki kula ngoten. Iku nah iki termasuk kula kalian Pak Dewa bakal penyiar niku satu jurusan. Kabeh butuhe niku supados umat Hindu ingkang tlatah Jawa Timur niki mangertos napa tujuane dhateng agama. Nggih napa nggih? Nggih. Nah niki termasuk Puspalingga ingkang sampun dados gambare ngeten iki. Mangke sampan sinau pamane mangke Bu Ketua PHDI Kabupaten Mojokerto mbagiaken dhateng Pak Mangkune. Mangke lek saratine saged belajar dipotopopekaken damel iki. Pun sakwise kabeh wis siap. Nah, niki acarane wis sampean angen-angenke entas-entas. Upacara entas-entas sarana Banten yang dibawa ke Sitra. Sitra itu kuburan. Nggih Pak nggih? Kuburan. Bawa ke Sitra adalah Banten Nabyakala, Prayaksita, pengulapan, kemudian dipujastawa dan diantar ke Pandita terlebih dahulu. Runtutannya, jadi sampai lek siap niki Banten niki dibetul dateng Pandita. Lah Pandita niki sing berdekatan kali ngene Mojokerto niku wonten Grembung saged, wonten Ide Ratu Bedanda Gedeanon saged, Surabaya enten kalih niku saged, ten nggih kula nggih malah saged, cuma kadohan ya. Kadohan mboten napa-napa. Niku lek sampean purun mangke lek pane wis aku njaluk simpel ae kangge singgi panjatan ayam, tak njaluk tirtane tok ae apa ya oleh. Mboten napa-napa. Niku sampun lengkap. Nah, mungkin sampai saged lengkapi niku dateng keramatan. Terus pertama tugasnya Pak Mangku. Saya ditugasaken dateng keramatan, saya dateng Sitra kuburan. Niku nggawa dupa. Nang keramatan ngobong dupa dhisik. Iku matur ngucapaken mantra mendaking menggugah Atman. Itu pun enten mantrane. Ucapkan mantra ulaking Atman. Selesai tanah ditepuk 3 kali, digali ukuran 1 sikut. 1 sikut ngeten lho Pak. Tangan sampean iki genggem. Mantuk kon tekuk ngeten iki. Lek niki pun mlebeten tanah kuburan. Nek dikejeng niku nggih enten ngene sisi mawon. Kuwi sampean jumput ping 3. Nah, kula lesanane riyen. Terus mantra niki tek-tek wis mboten perlu waca. Mangke tugasnya Pak Mangku kali Pinandita niku wajib. Nah, cirine ngaten. Mantra niki mboten asal diapalaken. Lek diapalaken sing mati akeh deres saestu niki. Dadi cukup diwaca nang ngene kuburan tok niku. Tapi lek sampeyan apalaken mangke ukurane nggih beruntutan. Saestu niki larangan saestu. Kula nate dados pangrukti Mudin Hindu. Hari ngoten kula mau ribet teng kuburan niku. Kula apalaken seminggu ana 3.
saestu niki kula ngadeg mriku niki. Lah mulane pemangku kula ajari ngoten wis maca ae kanggo nguntapaken niki. Undang Atman, nah kipun pamane sampean pun maca, pun mantun, nepuk ping 3 pun, kurang sak sekut ditekuk pun. Nah, untuk mengambil tanah setra atau kuburan siapkan wadah berupa wakul dasina yang berisi set mimang. Set mimang lah kenal ya. Di alang-alang ditekuk dulu, alang-alang digundeli. Iki tenang alang-alang. Tolong mangke kula contoni nek enten sing purun pados alang-alang 3 lembar mawon. Mangke kula contoni niku. Niku yang berisi set mimang yang terdiri dari ilalang. Apabila yang ada di dalam kuburan tersebut laki-laki, maka berisi 22 ikat. 22 ikat. Jika yang di dalam kuburan tersebut perempuan, maka berjumlah 18 ikat. Selain itu berisi pula kuangen yang digunakan sebagai tempat wadah tanah atau sitra yang bersangkutan. Kemudian disertakan tongkat kecil yang bertulisan nama yang ada di dalam kuburan tersebut yang ditulis dalam aksara Jawa. Di tongkat itu waktu tulisan ngoten, tapi lembarannya makin nopo daun rontal, buat nopo jalur itu saged. Nah, setelah itu siapkan cobek layah. Layah ini pula cobek bahasa Indonesia nih. Ya Pak Di, Pak Dewo. Itu makan terus setelah itu siapkan cobek dan minyak tanah untuk nantinya digunakan membakar sabut tersebut. Tempat pelaksanaan bisa dilakukan di setra atau bisa dilakukan di tanah kosong yang sudah disepakati oleh panitia dan peserta yang ikut entas-entas. Iki. Terus nek wonten dene Malang seni papanipun wonten kita wonten tempat pengabenan. Iki boten wonten termasuk mangke melalui pemerintah setempat maupun kepala desa maupun matur nek di tanah kosong si kadane niki perlu pacara fitrayatnya. Namun pemberian tahun itu sajane penang niku. Nah, kula kinten kangge pemaparan kula cekapi semanten sakniki kula wontenaken tanya jawab. Tanya jawab mangke sampun ngantos nyimpan dugi acara niki. Kersane mangke saged carane nggawa berkat niku murni, boten bingung. Nggih Pak Ibu? Nggih. Matur nuwun. Santi. Santi.